Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub mos thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nyob rau lub sij hawm no kuj tseem rov qab tau los ntsib peb sawv daws nyob rau saum YouTube huab cua no dua thiab. Tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuj yog yav sawv ntxov hnub vas thib 5 lub 1 hlis ntuj xyoo 2024 lawm. Hnub no lub hli kuj yog nqig 9 los yog 24 lawm thiab. Kuj tsuas vam thiab cia siab hais tias sawv daws kuj yuav tsuas tau txais txoj koob hmoov zoo los yav txuas ntxiv tom ntej. Tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau lub sij hawm no, kuj npaj tau qhov me ntsis xov kev tshaj nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no, yuav muab coj los mus tham nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub nyob rau ib pliag no thiab. Mas yog li ntawd ua ntej thiab xub thawj no txhawm rau qhov tsis txhob pub nkis peb cov niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm muaj nuj nqis no ces xub thawj thiab ua ntej no, kuv kuj coj peb los mus tham txog rau ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim uas yog ib lub tsheb cav kuj yog tau kub hnyiab tag nrho lawm thiab. Raws li xov xwm tau tshaj nyob rau nag hmo hnub vas thib 4 lub 1 hlis ntuj xyoo 2024, lub sij hawm yav yuav tsaus ntuj 4 moos 30 nas this, kuj yog tshwm sim hais tias tau muaj ib tug tswv caij ib lub tsheb cav tuaj mus nres rau ntawm ntug kev tsheb nyob rau tom nab ntawm ib lub tsev so, lub nroog Huaib Xais, lub xeev Npom Kiauv sab qaum teb lub teb chaws Los Tsuas no. Tus tswv ntawd nkag mus rau hauv lub tsev so ntawd ib pliag ntshis xwb, tos nco hnov tib neeg sib tw qw hais tias tsheb kub hnyiab. Thaum no tus tswv ntawd nws tawm tuaj mus saib, lub tsheb kub hnyiab ntawd kuj yog nws lub thiab. Mas nyob li qhov teeb meem no kuj yeej tseem tsis paub hais tias yog vim li cas los mus rau li cas li. Raws li peb ntsia los ntawm no mas kuj ciaj loj thiab muaj ceem kawg nkaus na yom. Ub, ciaj tag nrho na lub tsheb cav na. Tsis paub hais tias yog vim li cas li na yom. Ne, koj ntsia nws kuj caij los nres rau ntawm ntug kev tsheb, ces ib pliag ntshis lub tsheb kuj yog cia li ciaj hluav taws kub hnyiab tas li ntawm no lawm na. Mas ib co mas lawv tias ntshe tsam yog nws caij tsheb deb heev tuaj es nres kiag ces ntshe thaum nres ntawd lub tsheb yeej tseem kub kub ces cia li xov thaum ntawd los yog vim li cas mus rau li cas. Ho ib co mas lawv tias ntshe yog muaj cov xaim nyob rau hauv nws to los yog tias lub mob fais ntawd nws muaj qhov uas nim no xov tuaj mus nws thiaj li muaj hluav taws ciaj nyob rau zaum no thiab no na. Mas kuv ntseeg tias tsheb kub kub hnyiab ces yog feem ntau ces yog los rau ntawm cov xaim roj na. Cov xaim roj uas nws muaj qhov to, ces yus lub tsheb ntawd cov uas xaim hluav taws los yog tias tej xaim uas qhov muag teeb tej nws ho muaj qhov to thiab ces thaum koj tiv cav tsheb nres nkaus ces cov xaim ntawd kub kub ces cov xaim roj ntawd to ces nws los mus sib ywg ciaj hluav taws qhov no kuj muaj. Ho tsis tas li ntawd los nws kuj yog tshwm sim los ntawm uas lub mob fais ntawm lub tsheb ntawd nws muaj qhov to los mus sib xov ciaj hluav taws tam sim kuj muaj lawm thiab na. Mas qhov no yog ib qho uas pom tau hais tias txoj kev tsav tsheb thiab caij tsheb mus kev deb los yog tias tej tsheb cav uas yog tej xaim nws to lawm yuav tau qhwv kom zoo kho kom zoo thiaj li tsis muaj kev phom sij puas tsuaj ua ntu zus rau yus los yav txuas ntxiv tom ntej thiab. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los tham txog ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim hais txog ib lub tsheb los mus tsoo ncej hluav taws xob dam tag piam tag nrho thiab. Raws li xov xwm tau tshaj nyob rau nag hmo hnub vas thib 4 lub 1 hlis ntuj xyoo 2024, kuj yog tau tshwm sim muaj ib lub tsheb lus npas thuv uas yog cov tsheb laj 22 log, kuj yog los mus tsoo ib tug ncej hluav taws xob uas yog cov ncej ntev 12 mev nkaus. Tsoo ua rau tus ncej hluav taws xob ntawd kuj yog dam kiag tag nrho. Lub sij hawm tus ncej ntawd dam lawm, ua rau cov hlua hluav taws xob kuj yog tau plam thiab poob los mus ze rau hauv av ntawd, mas ua rau nyob rau lub sij hawm ntawd hluav taws xob kuj yog hais tias tau tuag nyob rau txij li txheeb tsam ntawm lub zos Npav Pham Laj los mus rau ntawm txheeb tsam lub nroog Noom Hej nyob rau sab xeev Xiav Khuam ntawd. Mas cov niam txiv laj mej pej xeem lawv kuj yog tsis tau siv hluav taws xob nyob rau lub caij nyoog ntawd li thiab. Mas yog li ntawd, lub sij hawm lub tsheb ntawd nws ho lem los mus tsoo ncej hluav taws xob vau dam piam tag nrho lawm, ces yav caj tw kuj tseem yog tav kev tag nrho nyob rau pem kev tsheb no, ua rau cov tsheb mus los ntawm ntu kev ntawd kuj yuav tau khuam yam coob thiab ntau kawg nkaus li. Mas yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim kev tsav tsheb yam txaus ntshai kawg nkaus li muab coj los tham nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub los mus li no thiab. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los tham txog rau ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim tau tshaj nyob rau nag hmo hnub tim 4 lub 1 hlis ntuj xyoo 2024, mas kuj hais tias tau muaj lawv ib lub tsev tau kub hnyiab yam loj thiab muaj ceem kawg nkaus li nyob rau ntawm lub zos Huam Hab, nyob rau lub nroog Hab Xais Foom ntawm tuam ceeb Vias Cas ntawd. Kuj yog hais tias ua rau lawv lub tsev ntawd ciaj hluav taws tag na, mas yeej tsis pom qab yuav ua zaj twg thiaj li yuav pab tau los yog tias yuav tua tau li raws li peb ntsia no na yom. Koj ntsia cov tib neeg tuaj coob coob los tsuas yog sib tw mus ntsaig khoom lawm xwb na, rau qhov tias hluav taws ciaj liab vwb vog pa ncho dub ncwb nciab li ntawm no lawm ces yeej tsis tau luag thiab tsis pom qab yuav ua li cas li na yom. Qhov tias sawv daws nyob deb deb xwb na yom, yeej tsis tau luag txav mus ze li na ne. Neeg tuaj coob coob qw nplawg ntia los yeej tsis pom qab yuav pab tau dab tsi li thiab na yom. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los tham txog rau ib qho xov kev tub sab tub nyiag. Qhov no mas twb nyob rau hnub vas thib 30 lub 12 hlis ntuj xyoo 2023 lub sij hawm 5 moos npaim 2 nas this yav tsaus ntuj lawm. Tiam sis tus tswv kuj muab coj los tshaj ua kev ceev faj tuaj rau peb sawv daws tau paub nyob rau nag hmo yav yuav tsaus ntuj hnub tim 4 lub 1 hlis ntuj xyoo 2024 no thiab. Raws li tus tswv tau tshaj tuaj qhia rau peb sawv daws tau paub mas nws kuj hais tias, raws li tus tswv tau muab tshaj tuaj qhia rau peb sawv daws tau paub mas kuj hais tias, yog tub sab los mus nyiag nws lub tsheb cav nyob rau ntawm nws lub tsev uas yog nyob rau ntawm lub zos Vias Xa Vas, lub nroog Xis Qhua Tas Npoos ntawm tuam ceeb Vias Cas sab nruab nrab teb lub teb chaws Los Tsuas no. Lub sij hawm ob tug tub sab ntawd los mus no ces tus zaum nram qab kuj yog tias los mus rau, lub sij hawm ob tug tub sab ntawd los mus no ces tus zaum nram qab kuj yog los mus rau hauv nws lub tsev los yog tias los mus rau hauv nws lub vaj, kuj yog los mus dawj tau nws lub tsheb uas nws nres rau ntawm qhov rooj. Tiam sis qhov tub sab nyiag tsis tau nyob rau zaum no mas yog nws yuav uas lub xauv los mus xauv lub thob log nram caj tw lawm, ces thaum no nws kuj xauv pem caj dab thiab, tiam sis tub sab los mus dawj tau pem caj dab xwb ces tub sab cab ua cas tseem daig, cab ua cas tseem daig, tub sab saib na ua cas nws muab xauv rau nram lub log caj tw lawm. Yog li ntawd tus uas tub sab ntawd kuj tau tawm los nraum zoov los hais tus nraum zoov hais tias cab tsis tau, lawv muab xauv lawm. Yog li ntawd mas nws kuj los mus hloov tus nraum zoov los mus tsav lub tsheb uas nkawd caij tuaj ntawd, ces kom uas tus tsav lub tsheb ntawd los yog tias tus pem xub thawj uas thaum nkawd nyuam qhuav tuaj mus nres ntawd na, nws nqis mus cab lub tsheb uas nkawd yuav nyiag hauv, tiam sis mus dawj dawj ces tsis tau, tus tswv kuj yog tawm tam sim ntawd los mus ntes nkawd, tiam sis kuj yog muaj hmoo uas nkawd ob leeg na, ib tug nyob nraum zoov ces kuj yeej tiv tau lub cav tsheb npaj lees tos lawm. Yog li ntawd thaum tus tswv yuav ntes nkawd ces nkawd kuj sib tw dhia los mus nce tsheb kiag caij tsheb khiav mus lawm thiab, raws li peb saib los no na yom. Xws li qhov ntawm no na, ne, koj ntsia, lawv tso mus tso los li ntawm no ces ib pliag ob tug tub sab los kiag li ntawm no lawm na ne. Ob tug tub sab los li ntawm no ces koj ntsia tus dub twb nqis mus rau hauv os, twb los ntawm no na, tus zaum nram qab na. Tus tswv mas nws nkaum rau ntawm lub tsheb tub hauv no xwb os, tus tswv na, xyov yog nws tseem ua dab tsi rau hauv. Koj ntsia tub sab twb los mus dawj tau lub tsheb li ntawm no, cab tsis tau, cab tsis tau li no li ne. Ne, ces nws tawm los, nws los mus hais tus nraum zoov li ntawm no lawm, ces tus nraum zoov tseem pais cab lub tsheb ntawm no koj ntsia. Tes kiag tau no ces, tus tswv tawm los mus ces lees kiag lub tsheb khiav li ntawm no lawm na. Kuj ntes tsis tau tiam sis lawv kuj tso tau nkawd lub tsheb daim paib tsheb tso rau li ntawm no rau peb sawv daws tau saib thiab na. Mas yog li ntawd cov tub sab ob xyoos no mas tos lawv ho tsis ntshai tej paib tsheb no es lawv pheej muab tso li no los tej niag tsheb lawv caij caij no los ntshe yog lawv mus nyiag los thiab xwb na. Nws tsis yog uas nws yuav kiag es yog nws ntiag tug na. Yog nws yuav nws ntiag tug kiag mas nws tsis tau luag caij lub tsheb no mus tub sab tub nyiag li na, kuv xav na. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus tham txog rau xov kev tshaj hais txog cov nom cov tswv mus rau cov tub ceev xwm nyob rau sab xeev Qhas Muas. Lawv kuj tau mus ywv tau cov dej haus uas pab lub nrog cev los yog lus Nplog peb hu tias yas phwb moos nab dam li taub kuv muab tso daim duab ntawm no na. Cov nom cov tswv lawv kuj mus ywv tau los lawv kuj muab hli pov tseg tas lawm, rau qhov tias lawv hais tias cov dej uas yas phwb moos no yog ib co uas lawv tsim tau los haus tsis zoo rau lub nrog cev no na. Raws li cov uas nom cov tswv nyob rau sab xeev Qhas Muas uas yog nrog rau cov tub ceev xwm thiab cov nom cov tswv saib xyuas kev ruaj ntseg los ntawm tej zaub mov noj, lawv tau tshawb fawb pom tau hais tias qhov lawv muab cov dej no hliv pov tseg mas yeej vim yog hais tias cov dej no lawv tov los mus ces nws muaj tej yam uas tsis huv nyob rau hauv nrog rau cov xam uas peb hu lus Nplog hu tias steroid nyob rau hauv. Ces yog li ntawd mas yog tias leej twg tsis paub es mus yuav tau cov dej no coj los mus haus tas li, thaum xub thawj koj haus tshiab tshiab los yog tias koj haus tsis tau ntev ntawd mas ua rau koj noj mov qab heev, thiab ua rau koj pw tsaug zog heev, thiab ua rau yus yuav muaj qhov rog ntsej muag puv, los yog tias yuav ua rau yus pav npawv ntawd tuaj. Tab sis yog tias koj haus ntev mus ntev los tom qab ntawd yuav ua rau koj lub raum ntawd nws muaj qhov o, thiab tsis tas li ntawd yuav ua rau uas koj lub raum ntawd nws qaug zog mus txog rau qhov tuag tau thiab. Yog li ntawd cov nom cov tswv lawv tshawb fawb paub tau li no lawv thiaj li tau ywv cov dej ntawm no muab coj los mus hliv pov tseg kom tag tsis pub sawv daws yuav haus nyob rau sab xeev Qhas Muas lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los cov nom cov tswv kuj tseem tau tshaj txuas ntxiv tuaj rau peb sawv daws tau paub hais tias nyob li cov dej dub los yog tias cov yas phwb moos nab dam no, yog hais tias leej twg haus ntev mus lawm, nws tseem yuav muaj kev phom sij txaus ntshai los mus rau yus lub nrog cev, xws li yuav ua rau yus tej plab tej hnyuv ntawd nws muaj qhov nyias nyias tuaj mus. Tsis tas li ntawd tseem yuav to tau, thiab tsis tas li ntawd los tseem yuav ua rau yus lub raum ntawd tsis muaj zog tuaj, yuav txog rau qhov koj mus ntxuav raum lim raum tas zaj tas zog. Mas yog li ntawd qhov no yog qhov uas cov nom cov tswv nyob rau sab xeev Qhas Muas ntawd lawv tshawb fawb paub tau meej tseeb, lawv kuj yog tau muab hliv pov tseg tham lais no los mas yog lus Nplog na, ces lawv kuj tau hliv li ntawm no na ne. Tsis yog dag na, qhov no yog video lawv thaij tuaj tiag tiag na. Ne. Lawv kuj tau muab hliv pov tseg tag nrho li ntawm no lawm thiab na yom. Mas yog li ntawd yog tias leej twg ho yuav mus yuav tej niag dej dub yas phwb moos no coj los mus haus los kuj yuav tau uas nim no xwb xam los yog tias tau soj ntsuam kom zoo, tsam ib chim ho muaj li tej nom tej tswv lawv tham qhia tuaj li no thiab no ces thaum no yus haus ntau mus nws ho yuav muaj kev phom sij puas tsuaj los mus rau yus lub nrog cev ua ntu zus lawm yav txuas ntxiv tom ntej thiab. Mas yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub mog thiab tshua txhua leej txhua tus, nyob li hnub no kuv kuj tsuas coj peb los mus tham txog rau me ntsis xov kev tshaj nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no los mus xaus li no thiab xwb, sib ntsib dua.